Ande pun masih toy. Nano. Gang, aku nano sih kelas ini. Finally. Tabuk tamui tungoi konorong nongmang kana horni engror tabi sengke tabuk ngai ko ani dress nani chol mane tam sanai dress subi tonglai ani tam sanai 6 taringo 6 taringo 6 taring March song ge mamani kalbari tongo tini engkai ang kalbari thangnani bagai dress niji no self design khai nai sublai tonglai mana jaga ma bai khorong no gai komo ko buskang ni part nge subi pai kang Ingay tabuk tam sanay tolani skirt hangga subaya ko ingay norok tabuk to sabmang lang mo bobo hai ingay but ang norok no subay nay final look funung nay ingay norok kaham ka naidi ingay norok bomo hai raw nangi to hangka order di mano iko tini ingay 4 March hangga tini ka 4 tarik ingay tay 2 din tongko manay khana salsa tongko ta 5 tarik salsa tongko ingay pai norok no funungay nay tuni blog no. Hello guys, welcome back to my new blog. Hani halam so puro nang ni katal blog o tini tenor thumbnail title no yun saiman thangana tini gang mama ni kalbaro thangnan nai tongo ge onek tam sanai lerish tong hado borgano noiton hanin samne ang busama se sarata rok gaba ge tabuk dakti hanyo pai nai thana nai tongo gasuk dakti thana ni tam sasine family makeup tam janing mai na ang khanya buru ni han ni no khanya nai professional bu yang gaba ge abong gang ni no self design khaimani nong nang outfit phuno luana norok batin nyangai to hangai comment khaibe di gai pai nei reading bai nei mal lai swanta ko lip liner phulnai si lipstick ake phul tongo Maghang to pai ke rakha almost no hangke tabu here se bai ke khane sai me ang bo card likhana to man time kri khan than ang wahai sabono live ni eyelashes rok thepaya ko am tike mang no mascara go tabuk ngai ko reading bai khanong na no final look puno gana ko reading pai kha ge aro thangai nai norgoi mala laiswa nang tabuk nongkhor sinai tabuk sga biji ko maru thangra nai daru songoro ar hoite thanai ta ge norok baro thangai malen Sabula kumulu no ago. dadu yang nagare iko sokbai ke dadu songoro amono jamani bu phabai iko moka jamani bu pha ge yengo khanala mokai jamani buma Mama suka thamai kya nano Hingai ko je yellow color ni ring nai kan jaga mo hingke ani buma ni binma nana borok tam sanai bai bunta tabu jamani bu phai ko thago hingkai ani nana ni bini manai klayo borok siblings ta mokai dadu tala nai thok busa handsome khana dadu nangtini ko jamani bin babo an dadu dadu nangtini mama ni kalbari ni bahai feelings ni bukha bahai ma tongkha nim busa kusuno kai tini Tongthok suka bukha an bukha kup tongthok ma kai tini dinan yone ka no we joto ma ka joto bai sadin bage enjoy khainai abo red letter day খুব important day abo tini dino atya solo ma lai ani basa kusu Tomson Dr.Tomson no kaina ni dino aku tongla ka Oke, kana dado busuk bo happy jak tini mama ni kalbari norok to jotun sini banya mama no maybe ane da mama to dental ni doctor or Bijay Kumaro no Tomson Debbarma hanene nok jotun sini banya ge tini ke mama ni kalbari jeng thalani tini enjoy khailene ge dadu onek happy jak bo tini hamju kadal manai
Ge dadun khukti to khana ka tang nan no sung lagi na yang na hagare na no bodi kaham jeng tini bahai ma tong sagare mama ni kalbari wo suka suka ta basa ni kalbari gai busa ko suno kanya nai mani he dana na no ge bobo onek happy jang na no bo ge sing da bu khai thanan bagi reading lai jak boro kalbari sari na có nuôi yo để si vô online Joy holo ediswa kalbari nai ge norok bara thani balen Hingai norongo tabo ang ani tamsane outfit full outfit funungana ang nogo funungi mane tamne kai phaje leri thanga hane ke tabo ngo jango rong nang funungnai ani full outfit nge norongo mo hai nyangi to hangai order di mano bat saw nong nang nai hokja kangkai noro comment khaibedi ge tabuk ngai singi ko nok ni nongkhot laikya gari rogo kaisine hinine ge tak thangi ton prong no pasak jor nai tungdi iko mo bo te khoroksa dadu borok jotoni siblings nana sungjoma ge tabuk khai ko gari bo asuk phaikya borok phaibia ko hnoi nai nasini tonglai mani ge norong nai tuni blog no pasak jor ra gari borok pongbayo ko nasini tonglai borok phaibe ko ang khaba dapi le tanene yang dadu kor khaima bagai ma phaibe kya borok phaibe ko dabu kana sima to ge dabu gai ko sung thanglai tonglai kha gari chot lai kha nong nai tungdi iko yang ko sung thanglai tonglai go yana na কিন্তু এক কিলোমিটার ওকে sokpai lai kha tabuk si Salo. Lai rasi. tabuk hingkai shok palaika jaga edisio o jaga bo na dadu songni nok tongla farm house kai ke tangjak o jaga hanga bongni restaurant tongo ga jaga na sungjo tono dol kai hablai nai eglogi thanglai nai je tamsanai chalani digini jotono jaga sungjo manglai nai ge phai nai ko buthagi nai tam kisa tungui bo tong habla hingke tiro kisa nangana hanne asukjak hingke ko yango hingke mo jotono tamsanai chalani side ni ta jaiti gusi ro kalbari hingke to jotono manlai yang na ma hai jamai kata sebutan ini mama pak iko mo bani dadu no mo botai khoroksa amokhe tamsanai dadu phano nana songni nana ni bini manai kusuni bini busai kata gangkai iko yango jotono mo sing tamsanai jamani digini thumsa kai asung lai khang kai yang khamo ka je jamani digini kai white color base ro ta rose ni white color hanga je bright ni digi hanga red color khai ni shini na bagai mo haike base mane relaimen ta ge ko nukna nog yango ge tabu ngai nog no te sap haike malai ron nai tungdi Bahai bai lian jeng pada. Neng bano ai pada sanung di sama sinu ni chao. Sama ini tabuk lai sagare kisa jamai ande bon masi. Toy. nano gang aku na no siklai sine angke bai hini ring tongota yang kai sing nanu siklai uta halok tei yang mama sungni yang tinta ke nano maringi tongkha anyo jaga nano dadu mang sibisik bagbango ke yang go ke komo ke disini je dadu sungni farm house nok tangjak hi ko swimming bo khlaijak yang go nokona norok tabuk to summer season haikya swimming rok kai pasaksa ke ko tabuk ge jeng thangnani ready inglai donglai kha je nuai holo ajago kaima jago thanglai sina ja tabuk ke gai nai tungin rok tabuk gai ko jeng nuai holo thangnani bagai nai gari a jaga parking khai klangmani bla ge dadu ge gari tui phai tung ge jeng jaga busala jak kanan bagai
hingke iko yang kamu kalbari gari rok joton janjani personal bemang haibe bising bak hingke iko tabuk hingke seng tamsanai thanglai tonglaikha je holo noi holota hingke ana outfit dong nok bahai nangjak hano comment khai sanan ta pok baidi hingkai norok nortei bo kaham kam phunung mani phono gano kai mani rok hingke norok blog no pasak jora skip khaya kari nai tongdi kalbari ni blog bai kisa logoi no thangsinai pat norok seleya karoi ano hamjak mongri winai ani blog no nai tongdi pasak jora hingke iko jeng ta thanglai tonglaikha hingke nok nai tongdi blog no pasak jora Enggak zaman ini kan belum ada lagi. Sok balik kan wai holo. Ih, kau zaman ini kan di sini bus kamu. Kamu, calo sih dah holo. Sok balik kan. Orang parking nasi sih dah tu. Dia ke borok mana? Tabuk ge ko kalbari holo hab laika seng ge tabuk kaimani rong nai leisinai bright to phaya ko ge tabuk ready khai tung ang buskango nong no funo ganu norong nai tung diani blog no pa sak jora khalogoi ge iko yang ngonu khona iko mo ge ani nanu jotoni slai nanu kusu mono tasing funo mani daduni bihi ge iko yango bright ni entry ni tongkha norong nai tung di blog no pa sak jora Tinini samri ketalbai hamze ketalni sinimum isisa sasiwan tinini
samri katalni mung isa basa siri borong basa siwana Tomson Debbarma Bufani mung Buddhoram Debbarma Bumani mung Nilima Debbarma kami tongma kangke tabu Krishna Nogor Agartala ting tongnala asuk siri omong kha tinini samri katalni sinimu hamze katalni sinimu kangke bonon isa basari siri Kherengbar Debbarma Bufani mung Bijoy Kumar Debbarma Bumani mung Khumbarti Debbarma ting tong na bla kami kangke amtoli para amtoli kami asuk siri obong kha tinini hamze katal bai samri katalni sinimu ফাইদি তিনিও অর উভয় দিগিনি গার্জেন তং অকরা সাকরা জাতি মাসা তাকু বুখু মথানি বড়রক তংবায় নরকনি উপস্থিতিও নরকনি সাক্ষীও তিনিও Tomson Debbarma by Kherengbar Debbarmani o Kailabari Panda Sengjaknai aun bagai tiniwo norok oro present upasthit tongmani bagai norok no belai kheno ang kha kaham biafaro te lam sogo belai kheno hambai asuk si Tomson ni buma by bufana belai kheno hambai sing tiniwo nukha oro buma by bufa upasthit tongo te ang khaklayo norok no karibo norokni nokni borok takuk bukuk jati masa tongbaina oro angka tabuk basarana thangkang kangke sini time bahai to phone kisisa sing nai leisiona tinini okai lambari pando tikisa ju dake sing sini leisiona angka norok no kari nokni borok sabok kebo ekdom nupni borok to dato basai kisa tamo klai আচ্ছা খানাকা Tomson ni asol bini kaka belai kana hambai nono bo phaimani bagai te nono kari kubun takuk bukuk jati masa tongbaina haipono ang basarlia kok thaisa bai norokna ang lam sogo te hambai ro tinini o kailambari pandawo norok manja thamani bagai norok ni upasthiti norok ni sakhi no tinini o kailambari panda chengjaknai te tabuk Kherengbar ni bekhak ni guardian kisa basa siri Kherengbar ni bufa bai buma haina blat engka te asuk siri norok no kare ekdom norok ni nukhung ni boro bormano sunamu sungo ozaro pha sajlate phola kathini Mumbai nono sungo nini ganana basa ja Kherengbar no Tiprasa ni bagi nini hik sona ni bagi nan tiniwo all luku besango ok darapi kaham probo hamya probo nang bawa tangwi thangai pano subawi thangai ni kogro nale belai kano sing khana laikya srai oro ubai digini guardian tongo te okra sakra tongo all luku besango tiniwo Tomson bo srai kana kogro tha Kherengbar no bini hik songani bagi bo kaijaknani ready te kaham pro hamya pro bo bawaina tongai subawi thangai phadi ojarawo ang Kherengbar nonobo ojarawo nini guardian dok tongo okra sakra tongo te all lugu biskango nonobo pha sajna te phola kathani Mumbai singo Tomson Debbarma no nini sai sonani bagai tiniwo nang kaijaknani boisinawo kaham probo hamya probo nang bawaino tongi thangai te bono subawi thangai ni kok de belai kana hambai ayang uklogo tongna role khana saimania angkhe to srai khanajak
tinio haino hai norokni buskango Tomson Debbarma bai Kherengbar Debbarma no sungka borok khorokni no kok srai sraike relaija phaidi ojoro borok jehetu goisi laikya borok kok relaikya borokni kisa naisi rusini ojoro ori hungjak tongmani omono tisawirnan bagi night thoki tisarna bagi ang Tomsono zoraru tisar yobono sengya fakhorlen makham kaham ke nungai jakhe asuk lesini phaidi ojoro ang tabuk kaitorni kok sini elambakni kok pori winai ang kisisa kok sanai te abo kok kesar mung haibong kha tinini je nukhung katal khanerok ni bagi puila ang borok no yagromai ang semai tang resine puila ang Tomson nono semai tang ini ang sakang angke ning ani logi hindi oro nini guardian dok tongo okra sakra tongo oro lukurok tongo office kango nono ang semai tang ini ning ani logi hindi tini ang Tomson Debbarma Kherengbar Debbarma no Sazlate folakatani mungbai all lukubus kango ani hi khine goshu kaham prubo hamya prubo ang bobaino tongi thangai te bono subawi thangai belai khna ham Kherengbar nung bahino oro nini guardian dok tongo okra sakra tongo te oro lukurok tongo yo o lukubus tongo nama semai tongo ani logli nung bahino di ang Kherengbar Debbarma tinio Tomson Debbarma no pha sazlate folakatani mung te lukubus kango ani sai hne goshu kaham prubo hamya prubo ang bobaino tongi thangai te bono subawi thangai belai khana hambai sing khanaka tinio norokni biskango Tomson Debbarma bai Kherengbar Debbarma ogr laikhen te ang bisas khlayo tinio norokni all lukubus kango je ogr mani obono narak nahi te ang bo obono nai haisi phali ojoro ang prarthana klen je sui subrai ang Tomson Debbarma tinio all lukubus kango ani semai tangmani mari kisebe te ani tongkrei bebak nunini engbai khne o yastem no nono kandir ya sing ya fa khorna ke khorble mana tabu ang Kherengbar no aino hai nono ojoro ya prodnum bahino ani logi tinio o lukubus kango pha sazlate folakatani mungbai
biniwo je Biniwo je semai tangmani semai tangmani semai ni mari hisabe semai ni mari hisabe te ani tongkri beba nung ni khane te ani tongkri beba ngani ni khane oh yes temno no kandiri no tangdi sing ya fokhar lai Phaidi borok khorok ni ring exchange khalaika te to kuno mungsa exchange khajak ne to kuri ang sengui naika o jorabo sini motamuti paithak ni bukhak no sogikya no tabuk borok no certificate to signature soinanai o jorabo ang kaisa mankha special song resabjaknai ang bono zorarinai. Now I would like to call Miss KB Sano to present song. Nga o torato you see here Debbarma bini profession nangketo doctor Bufani mongkangke Buddharam Debbarma te hamzi katami mongkangke Kherengbar Debbarma Bufani mongkangke Bijoy Kumar Debbarma Phaidi ojoro ang obono ya phorje norok khorni yasibe Thapai rimano borok sekagita manthong tam khai kaito nung se borno hiksai klai khorok nei khoroksa klai rikha nung je borok no khorok nei khoroksa hiksai klai mani abuni purpose borok tuthang tongsa Cái có tabuk ngai kai bai nei hol ni nong khor lai kya iko norong no kuna sam nikal bari engke iko yango kenya zamanyo bo iko nong khodika engke norong nai tunen blong no pasak jora tabuk nge sung mai rok chala nyai yango kisa futrok bujak la nyai nai tungni norok engke iko tabuk ngkai kai bia ko bai nong kholai kyang ka ba taba ayango thang lai rana ko nai tung iko tabuk ke kai bia ko bai ora achuk rakha heli rok nani mane kai be khangam tika toni edaba ge yang futurok bujak lai kha kai norong nai tungdi taibo phunungana tabuk gai mai chana baga hab lai kya jeng phungni simang mai che phaije yatini ge mai cha oinai ko yang photoshoot khai ton lai kha iko omo hangkang kai ani mama je angkari kai hemani dadu tai khoroksa dadu ni bini busla ge among ka mami bin bik tangkai ko o je kezara sukjak kisa boys kor among ke jamani binin dadu ani hingke batok lai khata hingke ko no khona norong nai tungdi ge kai bi akobai tini kaiman toro hingke ba ge reception ni blog bonorong nukna ni manai reception ke agartala malan chowo amo hingke 8 tariko nongno phunungano ge tabuk ge chingchawi ningge akoi thana ni hini nongkhor laikya ge thanglai tongkha sungdaktin nongkhor ka tam hingke nongo kisa kam tongo hini ne hingke norong nai tuni blog no pasok jora gari bo gan tam jakam ni bagang dabing khaima tongkha ikwan nayok yang nahla nayok ini ikwan nayok
Tabuk ngkai kalbari sok pa jana hade am suka goche hera letra petrang suka phungijim thangmani gaba tabuk satta tam tong hanga tamang sine pra letra petang sine ble tabuk ngke kalbari nok ni hai mane ayang noi holi khai nai te khoroksa an dadu tongi ma te khoroksa yang oro uton keto oro habjak ngai kisares kaya koi ang thanai ta nogo ge taw kisa oro phaijak ke sengkhai to pula hai pe kya ga mani songphai kunga mani songphai kya ngkai thangsinai ta ang moi sai song na no am bagai kai an te khoroksa dadu song nogo haijak ano hai moroi tong hai ja oro uton get to thang so ta ha jak lang an ma na hai ja ni manu tong hai ja leng suka letter petrang suka Hinkai tini ni blog am sung sinai norok no je nai tongai rongo jotoron habai ba do hinkai norok am tikenon blog no pesak mane tam sanai joto blog no mo haikena hamjung murui tongdi hinkai next blog on norok ba haino hai malai fiona 8 tarigo reception